Ce que tu portes dans ton cœur en ce moment, Dieu le voit. Il connaît le poids de tes fautes, le silence de ta honte et la fatigue de celui qui a trop longtemps porté seul ce qu'il n'osait pas confesser. Aujourd'hui, nous prions avec le psaume 51, l'une des prières les plus profondes, les plus humaines et les plus bouleversantes que la Bible nous ait transmises. C'est le psaume de celui qui est tombé, qui a regardé sa propre vie en face et n'a pas aimé ce qu'il a vu, qui a compris que les erreurs commises ne pouvaient être effacées ni par le temps, ni par la volonté humaine. C'est le psaume de celui qui est tombé, qui a regardé sa propre vie en face et n'a pas aimé ce qu'il a vu, qui a compris que les erreurs commises ne pouvaient être effacées, ni par le temps, ni par la volonté humaine, mais seulement par la miséricorde d'un Dieu qui pardonne vraiment. C'est le psaume de celui qui dit à Dieu : « Seigneur, je n'ai aucune excuse, je n'ai qu'une seule espérance, ta grâce. » Ces mots résonnent dans le cœur de tout homme, de toute femme, qui a un jour regardé le ciel avec une larme sur le visage et une question dans l'âme. Est-ce que Dieu peut encore m'aimer après ce que j'ai fait ? La réponse que le psaume 51 nous donne est bouleversante. Oui. Pas parce que tu le mérites, mais parce que sa miséricorde est plus grande que ta faute. Dieu ne rejette pas le cœur brisé. Il le reçoit. Préparez votre cœur et prions ensemble maintenant. Seigneur, me voici devant toi, non pas avec des mots bien préparés, non pas avec une liste de bonnes actions à te présenter. Me voici avec ce que je suis vraiment, imparfait, blessé et parfois blessant. Me voici avec tout ce que j'ai fait et que je regrette, avec tout ce que j'aurais dû faire et que je n'ai pas fait. Seigneur, tu connais chaque détail de ma vie. Tu connais les moments où j'ai choisi le mauvais chemin, les fois où j'ai menti, où j'ai blessé, où j'ai agi par orgueil, par peur, par égoïsme. Tu connais les pensées que je n'ai jamais osé dire à voix haute, les actes que je cache au fond de moi et qui reviennent me trouver dans le silence de la nuit. Tu connais tout, et malgré tout, tu m'invites encore à venir à toi. Cette invitation, Seigneur, c'est déjà une grâce que je ne mérite pas. Alors, je viens, avec ma honte, avec mes contradictions, avec le visage de ceux que j'ai blessés qui revient parfois dans mes pensées. Je viens parce que je n'ai nulle part ailleurs où aller, parce que j'ai compris que personne d'autre que toi ne peut vraiment me purifier. Personne d'autre ne peut aller aussi profond que là où j'ai besoin d'être touché. Seigneur, aie pitié de moi, non pas parce que je suis digne de ta pitié, mais parce que tu es un Dieu de miséricorde. Lave-moi de mes fautes, non pas à moitié, complètement. Là où j'ai sali ma vie par mes choix, viens avec ton eau vive et purifie-moi. Là où j'ai laissé entrer l'obscurité, viens avec ta lumière. Là où j'ai construit des murs par honte ou par fierté, viens les abattre avec ta douceur. Je reconnais, Seigneur, que j'ai péché contre toi, pas seulement contre les autres, contre toi. Parce que chaque fois que j'ai trahi ma conscience, c'était ta voix que je choisissais d'ignorer. Chaque fois que j'ai blessé quelqu'un, c'est ton image en eux que j'ai touché. Je ne cherche pas d'excuses, je cherche ton pardon. Crée en moi un cœur pur, Seigneur. Un cœur qui n'a plus besoin de se défendre, de se justifier, de se comparer aux autres pour se sentir bien. Un cœur assez humble pour reconnaître ses torts et assez courageux pour changer. Renouvelle en moi un esprit droit, un esprit qui choisit la vérité, même quand le mensonge serait plus facile. Un esprit qui choisit la bonté, même quand la rancœur semblerait justifiée. Ne me rejette pas loin de ta face. Cette pensée, Seigneur, me terrifie plus que n'importe quelle épreuve. Je peux perdre beaucoup de choses dans cette vie, mais perdre ta présence,
ce serait perdre tout ce qui donne un sens à mon existence. Alors reste près de moi, même quand je suis faible. Reste même quand je trébuche encore. Reste, parce que sans toi je ne suis rien. Rends-moi la joie de ton salut. Cette joie-là, Seigneur, celle que le monde ne peut ni donner ni enlever. Celle qui ne dépend pas de ce qui va bien dans ma vie, mais de la certitude que je suis aimé de toi. Je l'ai perdue, parfois. Je l'ai étouffée sous le poids de mes fautes et de mes regrets. Mais je sais que tu peux la rallumer. Juste une étincelle de ta présence, et mon cœur peut repartir. Et Seigneur, quand tu m'auras relevé, quand tu m'auras pardonné et restauré, permets-moi de devenir quelqu'un qui aide les autres à revenir vers toi. Que mon histoire de chute et de relèvement ne soit pas seulement la mienne, qu'elle devienne un témoignage. Que ma bouche s'ouvre pour parler de ta grâce à ceux qui, comme moi, pensaient que c'était trop tard. Il n'est jamais trop tard avec toi. Merci Seigneur. Merci de ne pas m'avoir abandonné. Merci d'être ce Dieu qui court à la rencontre de ceux qui reviennent, les bras ouverts, sans reproche. Merci pour cette grâce incompréhensible et magnifique que tu appelles pardon. Amen. Chers amis, le psaume 51 n'est pas simplement une prière ancienne. C'est le cri d'un homme qui avait tout, la gloire, le pouvoir, la faveur de Dieu, et qui a tout mis en danger par ses propres choix. C'est David, après sa plus grande faute, qui se retrouve seul devant Dieu, sans masque, sans titre, sans couronne. Juste un homme brisé qui dit « Seigneur, aie pitié de moi ». Si cette vidéo a touché votre cœur, écrivez « Amen » dans les commentaires. C'est une déclaration de confiance envers Dieu. Si vous nous rejoignez pour la première fois sur notre chaîne, soyez les bienvenus. Abonnez-vous et restez avec nous. Nous nous retrouvons régulièrement pour prier ensemble, pour chercher Dieu et pour repartir le cœur plus léger et l'âme restaurée. Voici maintenant le psaume 51. Aie pitié de moi, ô Dieu, selon ta bonté, selon ta grande miséricorde, efface mes transgressions. Lave-moi complètement de mon iniquité et purifie-moi de mon péché. Car je reconnais mes transgressions et mon péché est constamment devant moi. C'est contre toi seul que j'ai péché et j'ai fait ce qui est mal à tes yeux. Purifie-moi avec l'hysope et je serai pur. Lave-moi et je serai plus blanc que la neige. Fais-moi entendre la joie et l'allégresse, et les eaux que tu as brisées se réjouiront. Crée en moi un cœur pur, ô Dieu, et renouvelle en moi un esprit droit. Ne me rejette pas loin de ta face, et ne retire pas de moi ton Esprit Saint. Rends-moi la joie de ton salut, et qu'un esprit de bonne volonté me soutienne. Les sacrifices qui sont agréables à Dieu, c'est un esprit brisé, un cœur brisé et contrit, ô Dieu. Tu ne le méprises pas. Quand nous proclamons le psaume 51, nous rappelons à notre âme que le pardon de Dieu n'est pas une théorie, c'est une réalité vivante, accessible, offerte aujourd'hui encore à celui qui vient avec un cœur sincère. David n'a pas présenté ses mérites, il a présenté sa misère, et Dieu l'a entendu, restauré, et a fait de lui un témoignage pour toutes les générations. Chers amis, quelle que soit la faute que vous portez en ce moment, l'erreur que vous ne vous pardonnez pas, la blessure que vous avez causée, la distance que vous avez laissée s'installer entre vous et Dieu, vous n'êtes pas trop loin. Il n'existe pas de péché plus grand que la miséricorde de Dieu. Il n'existe pas de passé assez lourd pour empêcher un avenir dans sa grâce. Vous n'avez pas besoin d'être parfait pour revenir à Dieu. Vous avez juste besoin d'être sincère. Venez comme vous êtes, et il fera ce que vous ne pouvez pas faire vous-même. Il vous purifiera, il vous relèvera, il vous rendra la joie. Portez cette vérité avec vous aujourd'hui, et tout au long de cette semaine.
À très bientôt pour un nouveau moment avec Dieu.